بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, хварав чиясе, гъосул ирс босулев чияс букӀа, яги цогидав чияс букӀа, садакъа гъосдасан гьабунани, яги дугӀа гъосие гьабунани, гьелъ гъо хварав чиясе пайда гьабулеб букӀиналъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана васият гьабураб жоялдаса, васият гьабурав чи вуссаравлъун вукӀунин абун, гъос васият гьабураб жо бичанани яги гъоркьалие лъунанани, къабул гьабичӀонанигицин гъов жиндие бичарав чияс яги жинда аскӀоб гъоб гъоркьалие лъурав чияс. Гьединго гъоб бичизе абун яги гъоркьалие лъезе абун, бакка-бахъи гьабиялдалъунги васият гьабиялдаса вуссаравлъун вукӀунин абун, гьединго гьеб гьабизе, ай бичизе яги гъоркьалие лъезе васият гьабураб жо вакил гьавунани цогидав чи, гьеб мехалъги гъоб васият гьабураб жоялдаса вуссаравлъун вукӀунин абун. Гьединго нехеца цӀалана васият гьабураб жоялдаса вуссаравлъун вукӀунарин абун, васият гьабурав чияс жинца гьабураб васияталде инкар гьабунани, гьеб инкар гьаби жиб батанани цо гъарал-цел мурадалъе гӀоло. Гьединго нехеца цӀалана цо чияс цо жо васият гьабунани Заидие абун, цинги гьагъабго жо ГӀамруе дос васият гьабунани, гьеб Заидие гьабураб васияталдаса вуссинлъун кколарин абун, гьелъул гӀаксалда гьев Заидиеги гьев ГӀамруеги бащдаб куцалда гьеб букӀунин абун гъос васият гьабураб жо. Гьединго добго жо лъабабилев чиясе васият гьабунани, гьев лъабавго чияс гьоркьоб гьеб бащдаб куцалда букӀунин абун. Гьединго дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана, цо чияс Заидие 100 гурущ васият гьабунани, цинги дос васият гьабунани 50 гурущин абун гъо Заидие дица васият гьабунайин абун, цинги гъо Заидие букӀунарин абун 50 гъурущ гуронанани, кӀиабилеб гъос гьабураб васияталъ тӀоцебесеб гьабураб васияталъул бащдалдаса вуссин гьелъ жанибе бачунеб букӀиналъе гӀоло. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وتنفع ميتا من وارث وغيره صدقة عنه». Хварав чиясе пайда гьабулела, гъо хварав чиясул ирс босулев чияс гьабун букӀа яги цогидав чияс гьабун букӀа, дов хварав чиясдасан ният гьабун садакъа гьабунани, гьев хварав чиясе гьеб садакъаялъ пайда гьабулела. ومنها وقف لمصحف وغيره وبناء مسجد. Гьединго гьеб садакъалдасан ккола, Къуръан вакъфу гьабунани, мискинзабазе абун хварав чиясдасан мисалалъе босун, яги гьеб гореб цогидаб жо вакъфу гьабунани, гьебги гъо хварав чиясдасан гьабураб садакъалдасан кколела гъосие пайда жиндалъун щолеб. Гьединго машкӀид баялда рехьонгийила. Гьединго гъоб хварав чиясе пайда гьабулеб жоялдасан бугела, садакъалдасан бугела, машкӀид банананани, гъосасан абун ниятги абун. وحفر بئر وغرس شجر منه في حياته أو من غيره عنه بعد موته. Гьединго гъуй бухъанани дов хварав чиясдасан ниятги абун, гьелъги гъосие пайда гьабулел. Гьединго гъветӀ бекьун теялда рехьонги, гьебги дов хварав чиясе гъосдасан ният гьабун бекьанани, гъосие пайда гьабулеб садакъалдасан кколела. Гъос живго чӀаго вугеб мехалъ бухъун букӀа гъоб гъуй, яги гъветӀ бекьун букӀа, яги машкӀид бан букӀа, яги Къуръан вакъфу абун букӀа, яги садакъа абун букӀа, чӀаго вугеб мехалъ, яги хун хадусан гъосасан гьабун букӀайила, батӀалъи гьечӀила, гьеб садакъаялъ гьесие, хварав чиясе, пайда гьабулила. ودعاء له إجماعا, гьединго дов хварав чиясе пайда гьабула гъосие дугӀа гьабунанани, кинабниги гӀалимзаби тӀадрекъон, гъов хварав чиясе гъосасан гьабураб садакъаялъ, гьединго гъосие гьабураб дугӀаялъги пайда гьабулила. وصح في الخبر إن الله تعالى يرفع درجة العبد في الجنة باستغفار ولده له. КьучӀаб куцалда бачӀанила аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисалда. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, хӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас жиндир лагъасул алжаналда даража борхулила, гъов лагъасул васас гъов лагъасе мунагьал чури тӀалаб гьабиялдалъун, Аллагьасдасан мунагьал чуре абун тӀалаб гьабиялдалъун, гъов лагъасе гъодинан гъосул васас мунагьал чури тӀалаб гьабиялдалъун алжаналда даража борхулила. وقوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، وأن ليس للإنسان إلا ما سعى، عام مخصوص بذلك. Гьанже ТӀадегӀанав Аллагьасул рагӀийила Аллагьас Къуръаналда жаниб абула бугеб. Нехеца гьеб аяталъул магӀна, Къуръаналъул тафсир, нехеца мадрасалда жиб цӀалулеб Тафсирул Жалалайни абулеб тафсиралдасан гьабила. Гьабулеб хьихьиялдасан инсанас гьечӀила цогидас гьабураб хьихьиялдасан щибниги жо, ай жинцаго гьабураб хьихьи гуронани, досие гьечӀин абураб гьеб аятин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Гьеб бугела, киназего гӀаммабун, ай кинавниги инсанасде щвей абун бачӀараб аят бугел гьеб, амма нехеца цӀалараб ижмагӀ, ай киналниги гӀалимзаби тӀадрекъанин абун нехеца цӀалана, гьабураб дугӀаялъги, гьединго гьабураб садакъаялъги дов хварав чиясдасан гьесие пайда гьабулин абун. Гьеле гьеб ижмагӀ, киналниги гӀалимзаби тӀадрекъеялдалъун гьагъаб аят жиб хас гьабун бугила, ай цогидав чияс гъосдасан гьабураб садакъа букӀа, дугӀа букӀа, гъосие гьабураб, гьелъ пайда гьабулин абун, гьеб хьихьи гъосие щолин абун, гьеб хутӀун абураб магӀна бугила гьеб аяталъул. Гьединан хас гьабун бачӀун бугила. وقيل منسوخ. Гьанже цо загӀипаб рагӀиялда рекъон абулеб буго, وأن ليس للإنسان إلا ما سعى абулеб, ай инсанасе цогидас гьабураб хьихьиялдасан щибниги жо букӀунарин абураб. Гьеб аяталъул хӀукмуйин абулеб буго загӀипаб рагӀиялда рекъон, жиндир хӀукму хвезабураб бугил, хӀукму хвезабураб аят бугила гьеб, ай гӀамал гьабулареб, жиндир хӀукму хвезабураб. ومعنى نفعه بالصدقة أنه يصير كأنه تصدق. Нехеца абуна, хварав чиясдасан гьабураб садакъаялъ гьелъ гьесие пайда гьабулин абун. Гъов хварав чиясдасан гьабураб садакъаялъ гъосие пайда гьабулин абураб жоялъул магӀна бугила, гъов хварав чи лъугьунила жив чӀагоги вукӀун садакъа кьурав гӀадинан. Гьеб магӀна бугила гьелъул. قال الشافعي رضي الله عنه: وواسع فضل الله أن يثيب المتصدق أيضا. Нехер мазгьабалъул имам, ал-Имаму ШафигӀияс абунила, жинда Аллагь разилъаяс, Аллагьасул цӀоб гурхӀел гӀатӀилъиялдасан бугила Аллагьасул цӀоб гурхӀел. Гъов хварав чиясдасан жинца садакъа кьурав чиясеги кири гьаби гъоси, кири хъвалила гъоси Аллагьас. Дица дир хварав чиясдасан ният гьабун садакъа кьунанани, Аллагьасул цӀоб гурхӀел гӀатӀидаб букӀиналдасан кколила, диеги Аллагьас кири хъвалеб букӀин гъов хварав чиясе кири кьолеб гӀадинан. ومن ثم قال أصحابنا يسن له نية الصدقة عن أبويه مثلا، فإنه تعالى يثيبهما ولا ينقص من أجره شيئا. эхие гӀолойила, ай, гъов хварав чиясдасан садакъа кьурав чиясе Аллагьас кири хъвалеб букӀиналъе гӀолойила. Нехер мазгьабалъул асхӀабзабаца абунила, суннатаб бугин абун, мисалалъе босун, эбел-инсудасан садакъа кьолев чиясе эбел-инсудасан садакъа кьезе абун ният гьабизе суннатаб бугин абун. ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьасила гъосул хварав эбел-инсуе гъос садакъа кьеялдалъун кири кьолила, асие кьолеб кириялдаса щибниги жоги мукъсан гьабичӀогун, дагь гьабичӀого. Ай хварав эбел-инсудасан садакъа кьолаго гъос ният гьабунани, дица ният гьабуна дир хварав эбел-инсудасан гьаб садакъа кьезейин абун, гъов эбел-инсудасан садакъа кьурав чиясе щолеб кириялдасан щибниги жо дагьги гьабичӀогун, гъов хварав эбел-инсуеги Аллагьас кири хъвалила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца нехер хварал гӀагараздасан садакъа кьезеги, гьезие дугӀа гьабизеги Аллагьас нехее кумек гьабеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.